Hei, juhul kui sul on plaan kolida Tallinnas või Harjumaal, siis küsi enda käest, et miks sa peaksid küsima hinda ainult ühelt kolimisfirmalt. Mine tallinna.kolimisfirmad.ee koduleheküljele ning täida ära tasuta üks vorm. Meie saadame sinu kolimiselepringu laiali korraga mitmele Tallinna kolijale. Kolimisfirmad võtavad sinuga ise ühendust ja teevad sulle hinnapakkumisi. Seejärel vali välja endale kõige sobivam kolimishinnapakkumine ning sul on võimalus säästa kuni 15% oma kolimisarvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.